Kardom, TK News kelang arat don aphan abe ahin pen suri suri kardom pajirlo. Neli non kedo lake Loringdipi mate Dengjir artu Budhon pen non kedo lake MLA Dorsing Ronghang hem Langtuk Harne Karkli arong aji alongsi dolo. Langtuk Harne Karkli arong aji isi atomo pen le lake kitang mate karli ansi laso akarkli mate so arong aji padoponlo. Lapen non kedo la non abang ke lake kanso riso nimso kerung chihingpon bomlo. Lasi kanso koson lapen rat kevang rat aphan same koson sonsi kepine kelangme kelangno pu same latum pen le arjupon tunang. Ronghang lapen MLA akehai Ronghang ahem. Lapen Langtuk Harne achomka abang ke pen kisi ketang pame pen amatsi pachunlo lapen chomphang rongber rongthak kedo-an klengdun klengsarpo pen chenglok lapen dhoi dhoi jang uchepi lunsepi riso ejang klengdun klengsarpo sarpi sarpo kebi kethe kedo-an pen la kachetong penang alon kedo song theklonglo armu ta penang do lapen la lo, lo la kini jamli athon labangso kachetong abang ke ahisap abang ke longlelang sitame pharo abang ke doji lasonsi matha. Lo lapen Langtuk Harne along ejang bomlo, so along aputhak nang alon kipi do. Laso rat det kachito laso abang kethek konlong pen amatsi neli ahin pen ta penang ning arong lason dolo. Pen ladak abang ke Langtuk Harne pulo tangte la non avi kimi atum abang laso kethek ponlongle ba isi angdeng dokok titi ningkan hini lason abang rat abang ke dopik ason dolo. Pini abang ke Langtuk Harne avai kanglo si kanglo patum kanso padu lo abang ke kanso aning lo kanso kecheng aning kanso pajoni pini abang Langtuk along avai kang longlo pen dolang lasi arni sitame rat atum kachetong abang dopik pen dopik asonsi ilitum thekpon long la. Non kevangji ili Karbi jutang same kethak long han nangji non kevangji riso ejang an sitame ethe thini alam thanpon thuji ma? Kenangsot labang ke ala jutang jubat ap Karbi aphusar phisar pen tirin tram pen aphrang pen laso keklem bom aputhak abang ke Karbi akhei along ekipi kirim kipi kepangcho abang kenangsot thepik. Kali pulo tangte ili Karbi akhei jutang masi virdetji. Isi Karbi akhei ajutang pen ajoine si Karbi akhei karjap chot. Karbi ajutang jongsi ave bang ajutang pen kirim dunlok ki-en dunlok pu abang ke isi khei kangthim pe. Khei kangthim pulote methang ha hako pen inglong so pote inglong pen kacherap, thengpi thengso, chek kepho pen chenglok la habit haram tukong ingnam, langroi langjeng ha, inglong arlok lapen arlong langroi langjeng lahai dokve kacherap pen ajoine pensi ilitum Karbi akhei abang ke kereng kethe-i lasi lahai pen chenglok pen langdamlo pulo tangte lahai ajutang along kirim abang ke Karbi akhei along abang kenangsot thepik. Non ove kimi klem pon ningkan esek laso la riso nimso rong aje along det abang ke laso abang ke pachun det un-e abang te rimpon det un-e abang te paklang pon det pe ilitum chepaklang pen un-e. Lasi tame la do kave la ili Karbi jutang abang ajahak kiri ketheklongle abang te keteni kaikai lahai ajutang anta ilitum rimpon nangkok non bisar alam tak sar tu ladak Langtuk Harni along pulote Terang Wingkek pen chenglok ladak sarkut do, ladak ason amung kiri karlan aputhak dopik. Lahai aputhak abangke ilitum abang ta kechini ta kenangsot. Lapu abangsi ilitum ajutang abangke non abangke kirim pon akokpo ba chini pon akokpo, lason la ketok kelang pen chenglok, la kiri karlan aphan kitap pen chenglok, lato kave laso ba lasi film pen mate laso audio pen pen sitame lahai kepaklang mate keselam pen rat atum aphan kepachini ta kenangsot. Si arong arong pen thengpi vandet do, lasi arong tin along sitame nelitum karju ponji ansi bor-ipo, lapen non alanglitum aphan le arju ponnang, alangli na pen, alanglitum konat pen tong vangne, lasi alangliphan atum, alanglitum aphan le arju ponnang, nanglitum ke konat pen tong vangne? Nelitum Kania Berong aphansi kevang. Lasi ladak ali archam nangpidun aphansi kevanglo. Lasi non ke anke neli abangke akling tum kling support ta kali. Sitame nelitum abangke rong asor support along ke aphansi nangkedo. Nanglitum dak kevang pen ko-an ning arong dopon? Nelitum abangke ahoklo, athe chomongkan pulote ningkan isi abangke taisi, arong arong ta dover thekthe sitame asap o ning chethelo. Lasi dak ining aronglo pusi nang. Nangli men ke koson lo de? Neli men Babuson Hanse, neli Kania Berong lo. Chorolo alangli Hanse sangho sitame ethe thini lam nangthan dun apot. Lasi non lapen halapu le sitame thengpi do, lapen along tin thengpi ta karju pen bor-ipo, lasi halapu abang le arju pon thu lonang. Net abang chera phi pu alanglitum aphan sitame ethe thini arju ponpo, lasi nangli men koson ne? Neli men Monteram Rongphar. Nangli konat pen tong vangne? Neli Dokmoka Sildrongpur Longki Terang arong pen. Nangli ladak kevang pen ko-an ning arong dopon ne? Ning arong te lake chipu thek tipinlo. Ning karong ke hala dak aphrang kedamtang anta suthu thelo. Ning arong ke. Lasi athengpeng ta dopiklo, armung ta dopiklo, lasi kekan atum tame mesen sanlo, asonsi theklonglo, lasi la-an sosi ilitum Karbi ajutang nim rokom pachanji pulote apindeng sumpot pen chenglo. Lasonsi kethip ketheng lapen ilitum kekan lun pusitame aphrang phrang jitu kechengsi ilitum Karbi ajutang kekan aporom alun atemu laso atengsi ilitum non ta kangthum bomji, kangthum bom nangji, lasi non kevang ilang ta iphrang tame lasonsi ilitum klem pon bom nangji. Imena Karbi ajutang pavirvedetji aphan pulote ansosi pachingthur ponji aphan, lasi neli laso abangsi kematha kabor. Lapen nangli non iphrang kevang riso ejang aphan laso ili chomkan aron lapen ili methang ajutang kosonsi kethir klongji ma lapen kosonsi la-ansosi iphrang kevangji aphan, la-ansosi chingthur thekji aphan, ili non la riso ejang, ili Karbi akhei riso ejang atum aphan lamthe thithini than ponji ma? Lapu aso alam abang pulote ilitum arong tin, abangphutin, ahavar tin pen nangkachetongdun thengbeng pulo ba ser pulo laso kevan abangphu atum an pusitame imenang ajutang, Karbi ajutang anim rokom kepachanji aphan abangphutin ta bor-i nangji, lapente nangkejapon atum abangphu aphan ilitum uvi kimi atum an sitame laso ateng arju pon nang. Lasonsi abangphutin tame matha pen laso ajutang pachanji aphan ke bor-i pon nangji. Chorolo alangliphan sitame lapen thu la non ephrang dang, ephrang pu dam chobom pon nelitum la-ansosi ake-ong lapen la-ansosi paklang pon thupo. Chorolo alangliphan ta. Net nelitum asap ovang chot pen lapu jo, lapu alanglitum aphan sitame arju pon thupo, alanglitum ta konat pen tong vangne lapen dak kevang pen ko-an aning arong pon, aning arong ponpe sitame alangtum aphan si arju ponpo. Nangli men koson ne? Neli men Thare Sarsot Timung. Nelitum kevang lake Tekelangjun lapen arong amen Kopli Ronghang arong. Lapen nelitum ladak kevang pen ning arong viklo lapen la-an bang armu chetong la-an ke-ong, ning la-an ke-ong pen theklongle pinlang, ladaksi kechengsi lo la-an armung ke-ong. Alangliphan ta chorolo, alangli Terang sangho aphan ta, lapen de lapu ari sangho do, alanglitum aphan sitame ethe thini arju ponpo, alangliphan sitame arju pon thupo to. Nangli men koson ne? Neli men Welsing Rongpi, neli heno Klengsarpo lo rong pen ke. an-ai thekthedet sitame neliphan adeng nangpekok ma Klengsarpur chonangkok. Lasi nelitum la Tekelangjun pensi nelitum lason lo, ser vandunlo. Ke la bang sar hem chomkanji pulo, lasi nelitum ta chom pen klengdun Klengsarpo aphan, lapen ser aphan, Sar Dihun aphan, arong pachipidun nang, aje pachipidun nang, palun nang, pakan nang, si nelitum kevan-ik. Nangli ladak kevang pen ko-an ning arong doponlo? Ning arongpik. Lon bo. Lasi nelitum lapu ephrang sitame dambomji lapen arjupon thubompo. Lasi ako lapu sitame nelitum non arju lapen hapu arjudet aphi lapu ihin vangthulo lapen alanglitum sitame aning ladak la non laso Langtuk Harne chomkan along thengpi vandunlo. Lasi alanglitum na pen tong kevang ne lapen koson tong alangtum aning arong ne arong ne labang ta arjupon nang. Nanglitum ke na pen tong vang ne? Nelitum ke Arlong Wangkek pensi vang. Seta parong ni do nelitum arong ke, Teron arong lapen Rongchon arong. Lasi rong ni cherapsi nelitum dak an pini ladak Langtuk Harne chomongkan ladak Ronghang hem an nangpaledunlo. Lapen ning arongpik anlo ladak. Ne chetong nong apot. Amonit aphai lang pen. Lapen arong aje dovek anlo. Choro lasi. Lapen du nanglitum ke ladak kevang pen koson tong mane nanglitum ning arong ne mane koson ne ladak kevang pen kopisi nangtum theklong ponlonglo? Nelitum kevang dak kevang pen nelitum kethek ponlong ke thengpi kachetong sitame do-ik ave lapen nelitum vang vang ko la kachesik asek sitame nelitum ning arong-ik ave mane mentusi kevang longpo ma lasonsi nelitum ning arong pon. Chorolo. Nang ne? Kaisong Terang. Chorolo alangli Terang sangho aphan. Lapen du lapu so-arlo ili itum ingjir atum do lapen latum aphan sitame lamthe isi theni mane isi hini nangthan ni pasi arjuponpo. Oh, ante nangli men ason ne? Nika Tarupi pu. Nangli ladak laso achomkan adun pen nangli ning koson tong, nangli ning kopipi tong thek tong ne, nangli ning arong ne laso lamthe isi hini thanpon ma? Ning arongpiklo mane kelang ason ta dolo, adim ta langmesenlo, ining samjinlo. Kelang ason jirpi jirpo don rap anta kekan kelun aning arong mane neli ta ekdom ining arongpik anlo. Nelitum ta ekdom kekan kelun pusi ekdom bumala chitheklo, juretilo. Nan melo neli ke thana thekthelo. Nanglitum ke ante nat arong ne na pen tong kevang ne? Nat jo. Arong Wengkek Hempong lo. Chorolo lapu ili ingjir aphanta lapen det kaprek ho lapu nat ta do jo ho lapu la sitame arjupon thubomji lapen arjupon thubomji aphansi pine po chuning bor-ipo. Ilitum Karbi jutang, ilitum a-culture mane ilitum ajutang chethang klong ajoine bang hong pen kevang atum ta do lapen akaprek kaprek akhei atum kevang ta do lapen sitame non thakthak sitame jo kaprek kaprek akhei atum sitame nangchetongdun do, lasi latum aphan sitame lamthe isi hini sitame arjuponlonang. আমিতো, আমি পুৰণিৰে হয়, যোনটো আমাৰ চুমাংকান বুলি কয়। আমি আহিছোঁ, প্লাছ মানে আমাৰ লগৰ আছে বকুলীয়াৰ, সিহঁতকো মাতিছোঁ, চাৰি পাঁচজন মানক আহিছে। মানে আমি ভাবা নাই যে এনেকা হ'ব বুলি, আহি ইমান ভাল লাগিছে না, মানে কি ক'ম আৰু, কোৱাৰ একো নাই, ইমান ভাল লাগিছে। আমিও আছোঁ, ভাল লাগিছে। মানে আমি চবে ঘূৰি আছোঁ, দেখি আছোঁ, যিসকলে যোনটো নিজৰ কাৰ্বি নৃত্য কৰি আছে, চাইছোঁ, ভাল লাগিছে। আমিও ফটো চটো উঠি আছোঁ, আপোনালোককো দেখিছোঁ। সাংবাদিকো আমাক কিবা সুধিছে, ঠিক আছে, আমি কি লাগিছে, আমি ভাল লাগিছে, সেইটো আৰু ভাল লাগিছে। আৰু বেলেগ একো মোৰ যোনটো মোৰ তহঁতে কিবা ইয়াত এইখিনি আমাৰ কাৰ্বি কালচাৰ, এইটো চমকান বুলি কয়। এইটো চমকানটো আমাৰ নিয়ম, কিবা এইটো ৰিচুৱেল হয়। এইটো ৰিচুৱেলটো আপুনি দেখি কিনি মানে কি ক'ব? মানে ক'বলৈ কিবা বিচাৰিব? কি ক'ম, মই দেখিছোঁ, মইতো কাৰ্বি আংলঙতে মোৰ জন্ম হয়, কিন্তু আগতে সৰু থকা মই দেখিছোঁ, ইমান গম পোৱা নাই, কিন্তু এতিয়া যোনটো দেখি পিনি মই ভাবিছোঁ বহুত ভাল লাগিছে। আৰু এনেকা যে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত এনেকা চুমাংকান এনেকা প্ৰগ্ৰাম হয়, মানে মই বহুত হেপী, মানে কি ক'ম আৰু, কোৱাৰ একো নাই আৰু, বাছ বহুত ভাল লাগিছে আৰু, বাছ ইমানে আৰু। আপোনাৰ নাম? মোৰ নাম পিকন দে, মই ফুলনিৰে হয়। ফুলনিত প্লাছ মই বিজনেছ কৰি আছোঁ। মই ফুলনিৰ এজন ব্যৱসায়ী হয়। বাছ, ইমানে আৰু। Chorolo alangli de sangho aphan sitame, alangli sitame heloving pen nangchetongdun, la ili Karbi ajutang kethang klong ajok alangli sitame tangdun kangtung pen ajok alangli pini arni nangchetongdunlo. Lasi alangli sitame dak kevang pen langmesen pusi pulo, ilitum Karbi jutang sitame mesen pusi alangli puponlo. Lasi kaprek ahol lapu ephrang sitame dolang, lasi ephrang le langpon thulu. Non vangchet aphi nelitum lapu alanglitum kevang pindeng sumpo sitame chelon-o. Lasi alanglitum aphan sitame lamthe isi hini arjuponpo. Nangli ke napen tong vang ni? Oh, nelitum kevang lake Phuloni Miju Teron arong pen. Nangli men koson ni? Neli men Agustin Killing. Nangli ladak kevang pen ko-an ning arong doponlo? Ning chingsampik anlo, lapu-an arat achetong ketheklong ke. Lapu-an arat ke-ong ke neli theklongle pin an non angko ke along kaprek dunbom ta. Ladak abang ke ansose hirjume pidunlo neli ahin pen ansose paklar haji aphan. Athe ning chingsampik anlo kadokave ta rat arong arong pen kaprek aboha ke arong kaprek kaprek pen kevang adopik. Lasi ning chingsampiklo. Chorolo alangli Killing sangho aphan sitame alangli lamthe isi hini sitame jumesen jumesen mate alanglitum alam nangchethandun apot. Lapen tu lapu ephrang damthu chet aphi, ephrang damthu bom apot nangpaklang. Singha kehai ason neng keklem ke arongpik. Lasi Karbi atum ke kethe keplang thirang vangrang, thireng vangreng, timo ta do, ilitum abang ke kita atum aphan karjong rongsopi along pele dunji pulote, ilitum abang ke laso thireng vangreng atimo pen laso klemsi kan nangkok, laso rongsopi atum longji pulote, laso angdeng abang klem nangkok, laso angdeng abang asai nangkok, kan, tapi si angdeng abang lake rong ketong, rongsopi pulote thiri podi, laso angdeng abang aja arongpik. Lasi non ke alanglitum abang ke cherap cheru pen, MLA kehai abang ke pen cheklemlo, jongsi mane jongsi laso arsai klemji tangka poisa kaduri atum do, tame Karbi Anglong Autonomous Council pen pirthe nangpele pulote, ilitum laso kacherap ji aphan ilitum kainte district, ilitum laso achomangkan abang ke pura thireng vangreng atimo pen laso pangbar pensi laso kam keklem nangkok, lasi ilitum kethitang atum aphan, pirthe keplang atum aphan, keplang atum aphan, alangtum aphan, ya jate akarjong mengkang thiri anti biji aphan, rongsopi aphan ke along kapit aphan si, laso akam sai ke.